membludak. Jalannya macet. Cek halo. Kepada para penonton ya, yang sepedanya ada di jalan-jalan, diharapkan untuk parkir di tempat parkir yang telah disiapkan oleh panitia. Macet lek, macet lek. Sebelum kami lanjutkan menyetel lagu-lagu, kami mohon atas himbauan dari petugas atau yang berwenang, penonton dilarang pargoi. Satu, karena pasaan. Dua, tak lebur kiai, nyaman ngari ya, nggak nyengok ngajian, bro. Sampai sopura apa mengadik. Kita nikmati horeknya ya. Yang penting aman dan kondusif, kita lanjut sampai nanti. Tontonan gratis ya. Ini hanya Jackson untuk persiapan Battle Sumber Sewu. Jadi bukan acara pargoi. Jadi sekali lagi teman-teman atau rekan-rekan, untuk tidak berpargoi ria atau bergoyang di depan saun ya. Kalau teman-teman memaksa, kasihan yang nyongok di belakang ini. Tidak gitu ya. Kasihan nanti sama aparat dihentikan. Eman ya. Oke, gas Mas Adil. ADR audio. Suara nih tim sengit ini. Wah iya toh, tim sengit ngenteni. Panas-panas mau ya mas? Yo. Tetap di tempat tapi ya, jangan joget, jangan tawur. Oke, ini lagunya khusus buat tim sengit. Spesial ya. This is ADR Audio Jember. Support Arek Sengit Official. From Irfan Kasanova. Five Speed ID Official. Kasanova.
ADR Audio Jember. Support Arek Sengit Official from Irfan Kasanova and 5 Speed ID Official. Kesan. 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 Kes